шийна хоза хеташ, шийна чам болаш хеташ дола хӀама хьаэцарца мара кегавенна вац. Шийна дезе а, ца дезе а, ер дика мазхӀаб пайхамара дуӀа даь, пайхамара уммата барт баь латташ да, акхар мукъадаь долаш дола тавхьид нийса тавхьид да, акхар мукъадаь долаш дола ламазаш фикъхӀ нийса фикъхӀ я, акхар мукъадаь долаш дола тӀарикъаташ нийса тӀарикъаташ да. Сона дезе да, сона ца дезе да, со пайхамара умматах хила вале, со из къоабалде дезаш ва. Но сона из къоабалде лац, со бӀехвенна вале, тхо вай дувцаш долаш дола ихьсанах дикаш са хӀама ца доале, из фуд хӀама ца доале, сий дезар мара са дег чу диса деце, аз сай дезар мара ладувгӀаргдац, аз сага ладувгӀаргдац, аз ладувгӀаргда сай дезар харжар духьа. Сай бакъахьа хетар харжар духьа, аз со малув из кхерча. А Жабраил малайко вай пайхамарга Къуръан чу дайтад хьанех хьона, цунца цо харжар нийса хургда хьона аьнна, дера дайтад аз. Са цӀи яьккха яц, е хьа цӀи яьккха яц. Е кхыволча дийша сага цӀи яьккха яц Къуръан чу, цхьа 200 шу даьлча, 400 шу даьлча, воагӀа шоана, цо шийна бакъдар хоржаргда шоана, шийна хозагӀа хетар хоржаргда шоана. Цо харжар нийса хургда аьнна Къуръан чу из санна аят далац. Пайхамара хьадиса чу из санна долаш хьадис далац. ХӀаьта пайхамара хьадиса чу доагӀаш да, Къуръан аята чу доагӀаш да, пайхамара уммата барт баь долаш дола хӀама, цар Ӏадала долаш дола хӀама, цар барт саца долаш дола хӀама сутара ма долаш, из нийса да шоана. Дала нийсача хӀаман тӀа мара пайхамара уммата барт байтаргбац шоана аьнна, из долаш да. Хьадисаш долаш да. Къуръан чу из хьадисаш могадеш, из никъ могабеш аяташ долаш да. ТӀаккха тахан хьаькъал долаш вола саг, из дукха Даьла везар ший дег чу долаш вола саг, шийна дезар Ӏа а дилла, Даьла пайхамара уммата баь барт бале. Укх 14 шера, 15-гӀа бӀаьша да ер дӀа додаш латташ пайхамара уммата. ХьадоагӀаш дар. Ховш ма дий из хьадоагӀаш дар. ЭгӀаваь воацаш ма хой ер дика мазхӀаб хьадоагӀар, дика мазхӀаб шоай тавхьидаца, шоай фикъхӀаца, шоай тӀарикъаташца, шоай устазашца хьадоагӀаш ма дий. Вай хӀама Ӏадъе дезаш мичад, вай хӀама кегаде дезаш мичад. Пайхамара ший варисаш Ӏаламнах битаб, иман лораде, Ӏибадаташ лораде. Пайхамара ший варисаш, овлияаш битаб, Даьла дезар дӀакхоачашде. Овлияаш байтаб бац, вайна рузба парз дац аьнна. Овлияаш байтаб бац, устазаш, вайна хьажол парз дац аьнна. Уж байтаб Даьла дезар вай кхоачашде, уж байтаб Даьла вайга оале, вай дег чура воашта дезар дӀа а даьккха, сона дезар дӀа а даьккха, туркха дезар дӀа а даьккха, тхьамада дезар дӀа а даьккха, имама дезар дӀа а даьккха, Дала дезар, пайхамара дезар. Из цо ший дег чу хьадергдолаш, из къоабалдергдолаш, цу гӀулакха вайна ба уж, лораш ба уж вай дегаш тоадеш бола. Вай эскархой ба уж иблиса духьала, вай кӀалхардаха, царна духьал латташ бола. ХӀана аьлча иблиса духьал дала вай низ мичаб? Иблиса духьал дала вай низ боацилга Дала Къуръан чу ма йоахий: «لأغوينهم أجمعين إلا عبادك منهم المخلصين». Адама тӀехье из цхьаккха хало йоацаш, уж берригаш аз даькъаза боаккх, йоах иблиса. Уж берригаш аз кегабергба, «إلا عبادك منهم المخلصين», мухласинаш мел боацараш. Мухласинаш малаш ба пайхамара уммата? Пайхамар дӀаваьнначул тӀехьа. Пайхамар дӀаваьнначул тӀехьа Дала овлияаш баь, устазаш баь хьабайта бола нах мухласинаш ба уж. Иблисо ший мукъарло даь, царца дӀатӀаваха никъ бац, йоах иблисо. Уж эгӀабе, уж тувлабе, царга Далла ца дезар, пайхамара ца дезар, царга аре цунна магац хьадайта меттале. Царна гаргадала магац цунна, йоах иблисо, цу овлияшта, устазашта. Цудухьа цар бӀеха хӀама денна дац, цар харц хӀама денна дац, цар Даьла парзаш парз дац аьнна дац, цар Дала хьарам даь хӀама хьанал да аьнна дац, хьанал даь хьарам да аьнна дац. Цу гӀулакха байта бац уж Дала. ХӀана аьлча хьарам пайхамара заман чухь сацадаьннад, парз сацадаьннад, къематди даллалца Дала хьарам даьр хьанал хургдац, Дала хьанал даьр хьарам хургдац. Дала парз даьр кхы парз доацаш, кхы де ца дезаш, ер рузба вайна тӀера даргдац. Пхи парз ламаз вайна тӀера даргдац, Рамазан бетта марха кхабар вайна тӀера даргдац. Низ кхаьчача, ший дунен чу вахача хана чухь цкъа, цунга низ дегӀ могаш дале, никъ маьрша бале, таро яле, цкъа ший дунен чу вахача хана чухь хьажцӀа ваха везаш хилар бусалба сага 15 ваьнначул тӀехьагӀа, из тӀера даргдац, никъ бехке тӀера даргда. Хьо ца могаш воацар, хьо кӀалвисе тӀера даргда, хьо груза эце тӀера даргда, амма уж кхоъ бахьан долаш дале, хьона парз дац уж. Уж хӀамаш вай тахан кхетац даь бахьан фу дар? Вай цу ӀодагӀача пӀаьраска дийнахьа дийца ихьсан эшадалар бахьан дар. Ихьсан хӀана эшаденнад? ХӀана эшаденнад из? Из ихьсан Ӏехаш болча нахагара вай дог тешар, царех дашар вай эшаденнад. ХӀана вай пайхамара уммат лакхдаьха, эггара лакхе макъаме хьалкхоачаргья пайхамар дӀавахав. Вай хӀанз бӀехлуш доахк. Вай ер дунен хийла доаллаш, дуне оагӀув котйоаккхаш доахк. Вай мажлисе вӀашагӀкхийтача, магӀе яккхар духьа, ший къамаьл оттийтар духьа, шийна дезар гучадаккхар духьа вай цига хӀама леладой, вай Даьла, пайхамар, е устаз, е цхьаккха мел долаш дола хӀама дац вай леладеш дар. Вайна дезар да, цу сага ха деза, ший дег чу Даьла везар эшадар, пайхамар везар эшадар, овлияаш безар эшадар, бусалба нах безар эшадар ха деза цу сага мажлисе хьавеча. Шийна дезари, шийна хоза хетари, шийна нийса хетари, шийна бакъахьа хетари из гучаш вале, из хӀама ховлац цунна, хӀана аьлча дино йоаккх цунна из. Из имама йоаккхац, из дийшача сага йоаккх, дино йоаккх цунна, ховлда йоаккх. Ший дег чу уж мел дола хӀамаш эшадар, ший везар совдаьннад цунна хӀанз магӀа ваьнна, е магӀа ваьнна веце, лакха ваьнна, ший къамаьл гучадаккха гӀерташ, шийна дезар оттаде гӀерташ, ший яхача нах тӀехьа баха гӀерташ из вале, значит, аз со оттадаьннад цунна. АллахӀи, пайхамари, устази, шариӀати дола дар эшадар цун дег чу, из ховлац цунна. ХӀана эшадар? Вай яхар ихьсана вай къа ца хьегаргда. Цу гӀулакха вай хьабайта бола устазашта доацар дувцаш, цхьачарна сийза боахаш, вокхар боацачо лакха боахаш, цар аьннар хьаде мара ца дезаш дола вай, цар оттадаьр лораде мара ца дезаш дола вай, цхьанне царна кулг ю, совгӀат шоайца бехбалар бахьан долаш. Дала йоах, царна кулг яр, аз тӀом кхайкабергба, сахьихь долаш дола хьадис я. Овлияшта кулг яр са моастагӀа ва, йоах Дала. ШоллагӀчар, царна Ӏаттех, пайхамарал Ӏаттулл царна, шариӀат хувцар Ӏаттулл царна, парз тӀерадаккхар Ӏаттулл царна. Ераш да кегабенна, ераш да кегабенна. Нийса никъ малагӀа ба? Нийса никъ ба вай даьша лелабаь ба. Дала парз даь, парз лорадеш хиннаб цар. Дала хьарам даьчох лорадеш хиннаб, Дала хьанал даьчох латташ хиннаб. Но царца дац вай иманаш. Цар вайна хьаденнар лораде денал доацаш, яхь йоацаш, эшаденна, хӀанз вайна дезар хьалдаккха гӀерт. Маьждиге гӀерт, мажлисе гӀерт, машар де делаш, маслахьат де дагӀача, зоахалол дагӀача, миччахьа дагӀача, са дог бехк даде, Даьла везар, пайхамар везар, овлияаш безар, бусалба нах безар са эшадар дале, со цига чу сайна дезар даггара ала гӀерт, сайна дезача уж нах хьатӀабоалабе гӀерт со, со дагавала хьажа цар царна. Ва бусалба нах, вай вежарий да, фу деш хилад вай? Е болх вай доаллаш болаш, е укх дина дӀалоаттадеш болаш бола, е вай болх доагаш болаш, е вай кегий нах доаллаш болаш, е вай кхалнах доаллаш болаш, ийсти лоархӀаш мукъагӀа хургболаш, Веза хинна волча Дала даьгӀа долда вай. والحمد لله رب العالمين.